A València hem vist relíquies budistes de fa més de 2.600 anys. Són formacions cristal·lines que provenen de la cremació del Buda Sakyamuni 563 anys abans de Crist. Esta exposició itinerant està considerada la més important del món sobre relíquies budistes. La mostra ja ha visitat els 5 continents. Esto nos ayuda un poco a contactar con lo mejor que hay en nosotros y a poder vibrar en esa sintonía. Desde ese punto de vista, pues a poder extender un poco más de paz en nuestro corazón y en nuestro alrededor. Y ese es el objetivo principal de esta gira. Y ya están preparados Susana Remoy y Vicente Sempere.